Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba kwai pumnamakpu taramna okjari ngasisu mahausangong Mutnaidaba Nungshiba Yankay nipa suba tangkag amok puduna lakjari mayam punna taminarasi Thoibya Wamra Pothagira haina mangagnomlakpa duda Thoibi butap na hipthahali hipthabaga mamit animag jejet uisinkre Majangi honglamliba mataw aduda memton majin mendo na kapli Arnab Thoibi ki makokta tapna nanthabi tumba themba oina ngaihaki matung tumthakre nungay na Thoibi do Laymana Inama Layma makhudlo na duna memton da pi ira chen haijare e Nachanoy bu waraw bigana Imause ichari ke sohena nuksijay Adubu kari karamba nongdam kholna Asukwa hanbi bana Imaugi mahod Manem ayo ina mahod sin bayarabadi Aina mahod sinjagin haibani Memton kari shukum lakte tumin non thaduna pamli Pomna mag akoy nalaan bani Akoy na soybani inama Arnab mamabu toklo makadara no haina makututap na paisili Imase ngagdang pothagisano langbira roshi Sanariba warido Arnab na wa adu makatahanba pamdre rum aduda Arnab ki ingit adu layriba sing adu subab tamba na makata tharudre memto na tap na karinumiti yumdahan bayanin hairage Doktor na ba Laymana moigi badi yumda pathala sukem da kaiden haibani Hidak lang tagjaraga tamna masa pagalakanin haibani Adudi karinumitahan gina khaliba Laymana mog bana mogamog iwawa basuraga pakhik ngandribani nama Doktor na di kem tawroy asidi dum tawni isita layrasu yumda layrasu na hai Demi ka sumating pang silet lilay magi Aduni Aina sa haigina kalamba suni Sida hai basika yung gadi karaket nani Aduna doktor gi may kaidagi Ayamba mo pirat din yung daneta na lehan ba na pagada na kaliba na idi Sida di room sida gi suhen doktor Aduna wakal so ipagpagsandoy ni Sanariba wari duda Dinaga Sananga di sukyaw yawrudri Manamgi oiram ni bapibam masida Dinadi thamoy sati na sokrabani Mayam na piendri Yam na warawkre Arnab ki family bo Makoy na uhan bani Makoy na thokhan bani haina Tarakli ba mapido so Lipo hai ba sukya yadri Thoibigi makot majado Tapna nanbido na Nung sinayingjay Manaw na pibo Mayam da wari amada kiyama Sumsana kibana Matam da haw kiba kang hawdri Nung talo numidang wairam uisilagli Doktor aduga so wari kup na sanaraba matungda yumda na hena kudong jangani yumda phazana rest tawhanbiyo hairagli Adugo doktor adugi yamna important oina hairagpa wahaydi mathanta layhan ganu awaba nungaitaba khazikta phawma khanhan ganu haiba wahay asini Wa bomba memton hoisu khangli Aduna phana sawninglabasu Haujiki oinadi jimbal kangthokdi Demi kana Inaw Ngaside ko'y dalay rasi Hayang oina halo Nasidi najaginang dalay biro Memto na Inama asom da sumilay hawde Ako'y binukag da nalay hawriba Aduga mawduda so Bijagi pibam se kangan banati Aduna haipam ga kangdrida Laymana amo Machi hoina ne Thoiba nara achauba nara maina thinjarani Inamadi ngasidang laybiro Imaw na so haraung janaba Memton matjana tapna yinglai Thaibi sumamanda yinglai Layo chatkino haibago Memton na tapna Hoho Tinana Adudi imam ako'y ngalingay na chatkragi Laymana Hai, noy kakhan bayaroy ko ang hangsin tinangge. Yani de ne. Yade, yung gayaw rukisi.
Ine lamsu lampanina thengnani. Kuiroi. Line gari sunatabanina kaisu kuiroi ko. Pojai loisinba loiraduna garida loina hapjinkre. Thosira. Thoibi tabna chappa ngamgadra. Arnabna hanglakpa wahangduda Thoibi haina mangagdamak nomlai. Tinaga sanaga oyeta tapna sambirai. Arnab jangsinduna mano ine samningbani. Kaigumba chatpa warabasu thangbiduna gari phangba puningbani. Adubu mathakki ahal mayam marak aduda pangal ama ithok thokdre. Thoibisu tapna haugatke taubaga thong adomdagi subondu phut phauzilai. Subon ubada memtona ngaglab. Haima, achoba. Subon kanabusu hanna yengluba tauda machangi manakta phatjang silai. Thoibi mabungda tapna yengkhalai. Subon Thoibi ki makokta nungsina amuktang nanthabiraduna. Law, tachoga jalase. Ichan bu lawba laibani. Law. Mayamda Subongi wahayduda yamna ngakna yengnarai. Thoibi shumabungda munna yenglai. Subon mapira chena. Ibungi lairaba yumduda ichan bu chatningdabrane. Tachogi Thoibi. Ichan gidamak lairaba tachogi singlida marik ama chiliba makhaidi ichan bu ngaksengani. Law, tachogi mangtharo. Tinada mukon sinduna. Chalo, bichabu tamna sanbiyo. Mapanda gari ngairaga lairabani. Memtonna. Achoba. Subon mamada makhutto hairap thangatuna. Imam, aingonda buhang hanglaan. Ichan masasole, wa makata na roisi. Ima sumang tharo. Nung dalot liba, Subon ki asawa do karamak haydi uba ngami. Arnab, Subon ki managtatap na jang sinduna. Ibay. Subon makut hanggalai wangang lagano haibago. Upay leite. Subon mak oy banaso, Arnab, anirak suna makataba ngamdre. Mayamdo karigumba wa haige tawrakpaga Subon saurapna kanasu wangang lagano haibago makut adu hanggalai. Mayek singna tarakli. Subon gi thamoida jakliba, phangliba maijak adu mamit igum ngangkre. Aduga asawa pumba phathaduna Thoibi gi makut adu tapna pairakli. Law, chappa ngamgadro, tachok thangbiura. Thoibi na tapna mangak hairai. He, angawbi, nang si janine. Tachogi nangan chira tawrukbani. Phare. Nang nabungamni hairagadi tuchiga tachoga na sambige. Subona sambiduna tapli room adudagi mamay lukthaduna thokre. Ising singlamba mapal naidraba paglaba atiyagi phazaraba saktam. Khangawdana kadayda bulotuna leirambano. Aduk hakna kallamba mamlaba amuba nongi mapayado. Phazakraba paglaba atiya mabu sin thungna pumkup hek kupsinbadi. Pumak maksilaba maithongduda wahay amata suhaybagi panggal de leita. Pi irachelaba mit anidu tatuk tapli. Ison solaba sakpam aduga luinana jetkrimi magi Thoibida mamit kupta yung jahawi. Oy kramra lonthok tabi. Oy ragi khanna arepa phirep ama lawkibanara thamoiduna. Karingi apian penda ningay tawdabano. Pamde haiduna wakatriba karigino. Subona puba maikayduda tapli makhong adu suthang. Gari khamliba dugi managyaw silagpaduda jalambadu chap lepi. Kadawre, waraba bija. Mabungda tapna yung lai nungsina. Gari khalurabano, gari ihol paurakbano, mapi ira khajik jelai. Adubu uhan kidre kana amagi maphamda. Yamna haisingbi amagum lotsin kri. Subona tapna mukso. Bija, nang buga dawrage. Tatong na thangbiuro. Warabo nang ba? Wade haina mangak hairei. Adubo lepdibadudi machi lengde. Tinana amo. Bija, yaudorese. Tapna chasiko.
Tinagi khudangdu tab phai, ngaikho, chatkanu haibago. Thoibige haidoktaba matau aduna chamamnaraba subonga tinagadu amana amada yingnari. Tungda lakhauba memtonga sanagasu yausilakli. Makhoi ahumna liaptuna leiba aduda memtona hanglakli. Haima, kaidore, ware haibro bichabo, ha? Haidide ima. Memton subonda karigumba khara hainingle aduna tapna hairai. Sigi phana sangbasida ngahak phamusi. Sana, nangana chega noi hum phaminaramo. Achauba. Subon mamada yinglai. Mamana hairakadaba wa adu karino, kari haininglibano haiba karamakai khangba ngam. Matang adugi oinadi ma kanagi wasu taba pamje. Adubu matam chuppada mamagi yathangbo kokthakta haptuna chatliba mahakna hanjin mamagi wambu kanthokpa ngamdabana thoibi hoiba phamalamduna nakan oirap thorakli. Memton majana thoraklabada hainingliba wandu haiba hurekli. Achauba, ichana chakliba maichak adudagi machet ama phawma tadana namagi thamoida sa chaklibani. Nangna tawribado amaromdadi tawfam thokpani matik jai. Adubu achauba, Lachangi hawjik oriba phibam asi haiduna memton kapna wari pumba chithadana subonda tamlakli. Leimaga demikagasu hanjin makhoi lonaduna mamongbu thambiramu makhoi lale. Sauningba pumba mamongna pharaklaba matamda piningma cheiraktu makhoida pibiyu hanjin haijari. Mamangumnaba ahal aniduna mitki piga iroinana subonda khurumde haibata ngairba matau adudadi hauna lonchat kaizadaba subondadi thamoida tasona thilakpaga chap manarabani. Memtona achauba nangya saubado amukta phathako natanse hanamukta phanaba akhoi mem tangduna hotnakisi. Demikana ibungo ini hogi kemta khanbidrabasu nasena madina jangidamakta khanbiraga asaubado amuktangti phathabiyuda. Shubon paukhum karisu pirakhidri. Lapna phamlibi machanda yengduna khonjaldi thokta kapli. Pumnamakse makhongi mungda lairubana ichanbu asiyongna awaba phanghanbani haiba wakhalsidi shukhong hongba ngamde. Wahai amata su hairamda phuk haugatuna thokre. Nakan oirap lepliba arnabki managduda changsilai. Mara lairaba misak amago arnab mamai khajikta phangba nongkhatpa ngamdri. Thamoisina yamna sathina kiba phawre. Nangi yumduda ichanbu thamba. Wahai asi hairaga arnabda warawa miting ninglei. Shubongi artha jama, wahang jama, warauba, asauba, pendaba, sauningba amatta oina punsinduna yenglakliba miting adu second ama phawba mijanabagi pangal nupamagi maphamda leitri. Oihalli namduna maraldi leita laluraba misak ama haibado. Subona makha tarakli. Pharene aine chanse thanamlagi. Ichanse hawjik phawbagidi ma hingle. Adubu mathangdadi uba phangna haibadi thamoina sukya yade. Kari haina khumgadauri ai leiri magidamak hainabasu magun yaudaba wahaini soidana hairagani. Senajagi punsi chuppa asigumba thawdok amuk hana thokhanjararoi haina paukhum pirabasu ngaihaki chinna thorakpa wahaina punsibu masak thihalliba misakni haikigani. Lambi leitre mahanki paukhum thirubani. Adubu maikai khuding maithiba haibadu oire Shubongi mangdadi. Subon nokningdaba minok ama yamna pendana noklakli. Nang paisa pai ai khangi. Nang negi chanbu nungsi ai khangi. Nangi family yamna pai ai adusu khangi. Phabaduna mina kubang nungda thamduna lila sanaribani natrane. Shubon Arnabta mamai pura onsilaktuna makut kodombiaduna Arnabki thabaktuda amuk anirak thillaga. Nangi hangni khanjariba thubise aigi chanide hek irem khaki sinang khango
Senjau paiba izat leiba noigi family gi izat soktana ba hotnabada aigi janbu khulai oina sijenabadudi oi lairaba mapung aina safu katna thilakpa thangadu ina khunma migi mabuk phawdoktuna chaloina khalunuko isheni bungo sorama sangna hondoklaga shubondu phungalakliba pumbadu masana control tawje aduga sor phuina holduna aigi janbu nangna karamna nayumduda pukhige amta ningshingu kawrba ha kawrbaba nangi madi nangi mungi jetpudi aigi jana kankhibani adushu yamna angang oiriba masagi mapi marol phawba machina mana subiriba angang aduga Manipur pumba kokthong puriba noinasu Shubon mamit khana maya krak chiktuna aroiboina amuktang arnab tienglei ina khunbada sibakiba aduga larabana shibakidaba ani sidang dangkhangjalo wahai khara du hairamlaga gam chatkri arnab ti lebliba khongpham adudagi khajikta phawba machi lengluba taude holiba sor adugo lepkhrabra natraga mathau tawribra haibadu phawba khangzadri Shubon hek hawbadagi akonbagi wahai phawba artha jamada natte lising phomli punsida ikaiba karino khanglaktaba apamba pamzaba khoida jakiba khoding magi maning tawjaba pamkiba mitakiba pot khoding magi khak oiduna lakpa adubu ngasidi lonthokta magum karigi nungsa laba mana uchi amagi saklon oikibano magi matakta mi lai kananasu wa majit amata ngangba ngamdaba karigi shubongi wahai adubodi pokum piba ngamda lukthaduna leihawriba mabungna hanning lamba tawda bangda khamliba gari duda kakhatuna gari du thongduna chatkhiba duda tina madi sana ingangak na yenghawri thinthaba tawda shubonda call taw ahum marirak tawradu phawba call da supai pairaktre minute manga maki matu shubona purakliba gari adugi driver do khongna tina hoigi manakta janglakli tinana tingak driver do da yengli driver do na ibema tachawda mapata nghauri ini di lay jawra sanu nabani di hankinaba tawrasi lam sulapanina thengkhrani tina masandu men ama ita tantrabani adubu mabungi majing khangbana wadu makha ta tharudri sanaga mabani phuk hawgali memtonda wa khara hainingi mamabu thire e meeting duna pumna makhangliba mamadu tinana chetlo haina ingit tawrakli tina supan thade thoimbige laibakta non thaduna amuktang nungsina chupire e amuk lake naba pharamu ko nungsibya adu hairam laga sanaga punna gam thokre arnab na machi lengda adu magleptuna leiba du da temikana jangselakuna dapna hairakle thoiba be mase waramani jenaba tawrsila arnab du sora sangba ma tapna hondoktuna gari lairiba domda langtuna garingi thonga du hangdoktuna tapna thoimbi manakta changsilei wadi ngangda makut adu tapna tingthokli pairau pirau khudang adu sambige haina hoi mai kari so hairuda nupi macha du maso tapna makut pirakli asumna mayam du yumda hanarakli santina mai okbiduna thoimbi bu makhoigi roomda arnabna thangduna pushinbirakli potharoko warani thakpa yaba ma semalage memton su changlakduna hairakli bija dangbuiru luthoke haibra thaibina tapna mangak nomlakli ho adudi ayingbana lujabadi nungairaroi imai sing san birakesi makhada nani santi file hawi ima ising asambado barum da leimbani adudi changasila hongdongnaba phido ima pobiraagi arnab shurum maduda kuina lei thadri phathorakduna atopa thangnaba room maduda changlakduna thariba single sofa duda ngek phamthei ngaihak mamit uishinduna masa pulak sofa duda nga thaduna le
Ngayhaki matung pocketagi phone adu puthokduna Victor haina save tawriba number aduda call phat tawsil. Amadu sungai duna leirambaga jab managri. Ring do anirak jetpaga paikhalagli. Bye. Arnab na tapna. Kamdawre. Hindi libra. Arnab na hinglibra haina hangliba adu Victor babda. Adubu paukum pibadi ngamda tuminle. Victor na paukum amatta pirekta baduda nakongda thamliba phone adu tatkrabra haina thangthadu na hairap yegi. Victor. Bye. Tumina laise kay hainingin. Bye. Aisu upay laidabani. Arnab pisum sukjilap daw na. Haibadi. Victor do latli. Pabong halna dangoda hairuno mana phana basingena. Victor, wa ngang bada lekhang sing bhai tabra. Ha. Kaino ne. Pabong haldo sidala ami. Kumar ga loinana. Makadaro. Mama majado thadokre. Arnab to ping laukre. Sound na phuk haugatuna khanglaw lawre. What? Kay haba? Ha? Kay haba do? Victor do paukum pirakhidre. Arnab mamit igom ngangna makuna lukhamda muktang nan tharaga sound na phone do sofa do khanglang langsil. Nonsense. Uncivilized. Panthede yamna phingna makhanda gam kum tharai. Demika na kitchen dagi thoimbi ki thakna ba semduna thorakpaga mapa jane. Arnab ki maithong adu ubada Demika jab lepladuna. Thoiba kedore. Babung halde. Laigi bani ne. Nati ka. Wando loiba kanangde. Hangli badu taba nati. Salai hoingi room duda. Sahum jawna phat jangkre. Demika su mawong amani khanna makuna pani bathangna badu santi da pirakli. Santi se nangam ta pukhalam. Arnab na janglakpada salai do mamit uisinduna sophada tumin phamlami. Mi ma sahum jawna janglakpadu da salai mamit pangthokduna yenglai. Arnab wa ngangda khwang namduna salai da wahang kayang loina ni yenglai meetingduna. Arnab ki meeting aduna hangliba wahang kayado khanglaba salai ni. Hana na asigumba ama soidana mayokna gani haiba ma khangbana sim saduna leikrabani. Thoiba Pamo. Demika sa janglagduna Arnab ki nakanda leplagli. Amada mukyeng wadi ngangda. Arnab hamde paukum pami haibagum mamit ika na munna yengle. Salay na tapna. Imaw, kayshu thudok patawdaba se yamna nungay. Shidagidi mabo amuk hana awaba nang hanbayani. Masi imong asigi mi khuding gidaydani. Arnab pienre. Hayhaning bawan hayrakta wakoy shuduna leire haibagum sorama kangon hondokduna bamayduna kan amada phat leithoi. Adubu kuite. Amukaso hangli mireng na wahang kaya magi pabung halda. Aina, makoy bo chadhankibani. Arnab pishum du sukna. Maramde. Mi ngawre haiduna akoy su ngawbadi angawba mi dugum oirabani. Mina patre haiduna patabadu jab manana tawrabadi akoy su patrabani. Revenge saibasi makhal yam yami. Pataba mi aduga manana revenge tawdrabasu khara khajik na thairaga revenge tawbasu yaina. Babunghal wakoy thokumse. Salai khajik noklakli. Ipada shoidana itani yam sathina sangani haiba ipa su khangi. Adubu thoiba Imong na soyangam thoraklaba babunghalna makoy ahumag mikuptuda ut onhangani. O Thaibi kem dogdre aduna makoy bungakpire sinatra babunghal. Salay amuk sunokli. Ohoy ngakpikre ngakpirabani. Asi hairaga haugatuna Arnab ki manakta jangsilai. Arnab ki pambom na tapna anirak ahumlak tharakli. Thawai du kak ngakpibani.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡ-ꯇꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯔꯣꯜ ꯁꯨꯔꯣꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯍꯜꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯗꯛꯐꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯔꯅꯥꯞꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯨꯛꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ, ꯔꯤꯂꯦꯛꯁ꯫ ꯍꯨꯠꯆꯤꯟꯅ ꯎꯕ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯃꯧ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯆꯥꯔ ꯍꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯔ ꯑꯐꯕ ꯁꯦꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯁꯤ, ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯁꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯁꯤ, ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ꯫ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ, ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯁꯂꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯙꯤꯃꯤꯀꯥꯗꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯕ, ꯀꯩꯅꯣꯕ, ꯃꯣꯏꯕꯞ! ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯙꯤꯃꯤꯀꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ, ꯏꯍꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯥ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯣ, ꯋꯥꯔꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯝꯃꯝꯕꯁꯦ ꯊꯛꯇꯣꯛꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯅꯦꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯏꯀꯟ ꯀꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯁꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯍꯧꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯤꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯨ ꯊꯥꯟꯗꯂꯦ꯫ ꯁꯤꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯃꯆꯩꯗꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧꯅꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯄꯦꯟ-ꯄꯦꯟꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯂꯩꯃ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯗꯤ ꯏꯍꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯅ, ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯋꯥꯔꯅꯤꯁꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩ ꯁꯨꯗꯅꯕꯨ ꯋꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯃꯅ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯅ, ꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ, ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯖꯔꯦ ꯇꯧꯏꯁꯤ꯫ ꯗꯦꯃꯤꯀꯥꯅ, ꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯕꯣ? ꯏꯅꯝꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯒꯨꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯅꯥꯞꯇꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯖꯕꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫